Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Friends, chwng norokno jotono ani channel o lamsogo. Guys, tini horoni kisa vlog khlainai. Tabuk ang horni mai songna hwnwi naising tongo achugwi, nahadi tamo chalainai tini norokno phunuknai. O tok, tok mangnwi sibile nadi jura andro gundra baire o oko tok mangnwi. O yang khai dara tam khlai nai gana chwngno charna bagwi. O ma pun se nadi, pun bubuk rok. Tini khai gorom wngnai chwng. Pun bubuk de chanai, tok bahan de chanai. Dara khai pun bisi hamjago, pun bukur rok, tai bubuk rok. Chwng tonglaio gana gana no, oko. Yang khe obo swnamya kho. Ang khai muya ma helepnai tabuk, muya bai tok bahan chanani. Jak twi kutung tungkha. Oi Asis, twi na phaidi, twi tungkha. Pun bubuk rok thogo, jora waisa chakha hwnkhe. Comment khai sabaidi norok sok sok pun bukur hamjak tei bubuk. Vitamin obo kaham chakha hwnkhe. Jara low pressure rok chakhai hamo. Omo rok dorjo nango, obo swnamnani, oro khe manthogo bazar bar tini sonibar. Bahan bai muya, horni mui. Twi kutung se, siro twi kutung se, yang odeng kha. Masih twi kutung.